Itum La sir, la penap pen niki program chengpo, lasi labangso aphuthak pining aningkanvang pen VPC keprek jek ma lapen kesik chedang aphuthak neli rat aphan isi lam than pon ba pachini pon pon. Oh, kardom. Nelitum kechengsi nanglitum pachethang do-an atum aphan tame nangkehumri pen birta nangke-en apot nelitum reception committee ahin pen kechengsi suri suri akachoro kardom pajir-iklo. Nelitum dak Langpher Havar Amei penang ingdeng 33 labangso Riso Nimso Rong Aje Katalon mesen pen aningkanvang ason thakthak kepachun ponji aphan nelitum penang an chesik chedang pon padolo, lapen ke kechunsi ke-onglo, penang angbong pachun lapo, penap pen abangke reception kecheng-iklo, Sanchom Amei atum pen penap vang-ikpo, alanglitum aphan kangchun karni lahai nelitum dengpon-ikpo. Si, ilitum keprek jek lapuson ke, ilitum ke lapuson ke ave, avoiphit seta Central Committee lo, anparta Tiripi Amei ahin pen nangpachini ateng pen, kapingkhat ateng pensi nelitum reception committee lapen Havar Amei atum pen sitame nelitum chesik chedang ponlo, ladak kachepate ason amung do-an seta hadak KCS Central Committee pen pachini atengsi nelitum abangke Sanchom tin sitame nelitum labangso kapingkhat alo ateng pen nelitum pidunlo, laso ateng pen alanglitum ta chesik chedang bomlo. Pusi nelitum birta longlo. Penang abang henu bahi kekan labang ta nelitum dak Langpher along chesik ponlo. Lapen ke Havar, kali Sanchom Amei sitame penang abang ako isi nangbathulo. Penang abang isi nangbathulo. Lasi lalo nelitum abangke un-an ke kepameji aphansi bor-ilo. Sa ni phli an penap apotsi laso angbong nane kele damde kechok damde dothulang pulote nelitum ako pakeng ponthubom, klem ponthubompo. Lasi nelitum abangke penap pen abangke pangcheng pon-ikpo. Kangthum karni nelitum la Sanchom Amei atum aphan Sanchom tin pen kelun kekan, lunsepo lunsepi lo, duhi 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 kadokave aphan tame nelitum penap pen abangke kangthum karni asai abang nelitum dengponpo. Lalo, lapen ke non amat ke kematha lapuson kesung kung lapuson manji pu abangke nelitum matha damde. Itum mesen pen talon pon longji, kacherap kachethu ta dopik. Lasi neli choneri kangthum abangke lalo, je jutang abangke anuttin ta kachinghon abangphu angselo apotsi Langpher arat do-an aphan ta nelitum Havar Amei lapen ke reception ahin pen tame chopha ponlo, jate la 33 angdeng abang nelitum alir alon pilo dang, methang ajutang apangchoji aphan abangke anuttin abangphutin sitame nangcherap nangchethu dun nangpo pusi neli ahin pen tame choneri ponlo. Lasi neli than ami alam abangke dolo, la ning pen. Artist mate singer lapuson kheluing kheluing pen lapuson kehang do ma la Langpher la, laso ZYF lo. Artist ke nelitum dak Langpher along penang do, nongnam chetong klongklong, lunsepo alunsepi do, Bijoy Lekthe pen chenglok, Jiten Terang do, Rubina Kropi do, Birsong Inghi do, Maising Lekthe do, Buddho Bey do, lason athaksi ke ladak Sumit Killing lapuson ta do, penang an nongnam chetong klongklong alunsepo alunsepi ta do, avoiphit sitame nelitum bangthom bangphli lapuson kechohang pon apadolo, Ukhila Lekthepi akehaipi alangliphan ta nelitum chopha ponlo, lapen ke Bari Rongpharpi akehaipi aphan ta chopha ponlo, lapen ke Mandiso Rongphar akehai aphan ta chopha pon do, lapen ke Chingbai Tisso, lapen ke Charkle Teronpi, non uri kimi alunsepi lo, laphan ta nelitum chopha ponlo, lapen ke Karbi Anglong jitu Film Society, no, film along actress, actor atum aphan ta nelitum kachopha pon do, alanglitum ta ladak nangchepate dunji. Lasi lahai lo, lapen ke ningkanvang ason thaksi itum alir alon pen itum talon pon thekji, pusi nelitum abang ke ning chethe dolo. Nangli ke handloom along ta EM lo, lapen ke hala KCS pen pangdaklo, la peri kechoklim ning pu aphuthak ta non hejong pangdak abang do bon section pen. Do. Si non pining labangso ingdeng 33 along nangli la ongdung ke la obi mi atum aphan, so-arlo chopinso atum aphan pusitame la peri aphuthak nangli pi message si piji? Nelitum penang chot kalilo, aningkanvang ta laso alam ke nelitum kachiningri pon padolo. Emethang apindeng sumpot, choklim apindeng sumpot si nangchingthang nangji pu abangsi nelitum ke aningkanvang ta kepachini pon padolo. Lapen elong longni havar sanchom atum tame pe kedorde kelele do tame lahai ta nelitum un-an kerapdunji aphan bor-ilo, tame cheng kave, cheng kave atum aphan ta nelitum pidunlo. Lapen ke choi hongthor kedorde lahai ta nelitum langpidunlo, mane so-arlo atum pekok dorde lahai sitame nelitum langdunbomlo, lasi anuttin aphan ta neli chiningrilo, jate ilitum pindeng sumpot abang ke choklim apindeng sumpot si nangchingthang nangji. Lake handloom department pen nangchiningri pu alam kalilo, lake itum khei apharman pen apotsi anuttin tame emethang apindeng sumpot abang ke choklim pensi vang nangpo, lapen ke anuttin abangphu bangphi sitame jutang aklam nangdunlo pulote methang Karbi ajutang mate Karbi apindeng chingthang pensi vang asonte la mesenji pusi neli matha damlo. Ke-ongdung atum abang ke nang jutang aklam along vanta chethok along atum la Karbi aphu pak ta nangcharvak lok lapuson ta ave atum si ke-ong. Choi kar-om, choi hongthor nangchingchoi che pu office ta ilitum along ladak jutang aklam along si nangdunlo pulote hontoto la Karbi aphu pak abang ke nangcharvak le pensi vang nangpo. Lalo neli ahin pen chiningri abang ke. Lapen hala Karbi Nimrokom along MOS along chairman sir Terang sir ta pu je non abang ke Karbi atum Nimrokom along abang ke sisa horbong en longle do. Non lake ahok lo athe. Ason angdeng along ke ilitum ke ladak jutang along abang dokok tahai la ne kethok ki. Nelitum bi ponpelo penang pen ke. Oh. Athe ilitum ke non ke pudam nang. Emethang si chini nangpo, ilitum Karbi ke nangkeplang ke bongsisa ke ave, alun along ta ave, atimu along ta ave, bongsisa keplangpo abang ke. Seta bongchin bongkrok keplang alun kedo, thap keplang ta halahai kedo pusi, ilitum ajutang pen, itum anim pen kenangsot abang ke, la bongchin pen bongkrok abang si pathe nangpo. Nelitum ke, nelitum arong, neli methang arong lo, nelitum arong ke kedamtang ahut chojun choku chorkli ahut tame, nelitum ke bongsisa abang ke en ponpedetlo, pathe ponpedetlo, bongkrok la bongchin si nelitum abang ke, ladak abang ke pathe ponlo. Lasi nelitum erong vet si arong thetan apot don nerkep ne pachetong do halaso tame edon ta, nelitum kachingvai ateng pen, je la bongsisa bong abang ke, ilitum man chipi nangnelo. Bongkrok pensi ilitum ke man chipi nangji pusi nelitum abang ke bongkrok si pathelo non abang ke. Lalo dak ta nelitum non dak itum jutang akuru lo, Rangsina Sarpo labangso kachikimo ahut sitame nelitum abang ke hala dak abang ke bongsisa bong ke en-elo. Bongkrok pensi nelitum abang ke pathe ponpo. Lahenlo, lasi non ilitum ove kimi atum abang pen hala aphrang jutang along pen kachephuklok ave pulo tangte lahai along abang ta pajum ponbom nangpo. Kali pulo tangte mo isi pen isi, isi pen isi po, mo nangvirchet, nangvirchetpo, akaprek ajutang si dak abang ke nangluchokpo. Lasi lahai kachethan kachimum aklam binaklo pusi, lahai pen tame non nangtum nangkarju mepik alam lo, lahai pen tame nelitum bor-i ponpo, penang pen abang ta. La-an vetlo, neli ahin pen abang ke. Itum labangso, ilitum ladak pen je la non Karbi Anglong pusitame kaprek kaprek adhorom do. Si halatum ta ladak kachera pachetulong do ma, lote Christian puno, aron kimi puno. Itum ke ningjelo, dhorom ke hala le kaprek a-stage lo lake. Dhorom abang le hala kaprek lo. Hala ke kekroi pen kasuli abang hala abang. Seta khei pulote khei ke isivet. Akhei tin along ta do ke lake. Oh, itum Karbi along det kalilo, kaprek akhei atum along ta do. Hala dhorom ke rimdun abang ke. Ta non itum abang ke, ajat adhorom le rimnon. Seta emethang ajutang ke chepangbo deri. Oh, nangli hoitu kaprek adhorom tahai, seta nangli inut Karbi pina. Karbi lo pute Karbi apindeng lo, Karbi ajutang kopima, hala abangsi nangchingthang nangpo. La anchot lo neli ahin pen chini dun abangke. Ako kadokave ta labangke chini hu lo. Je, kopilo pu ta ho, dhorom pen le, pindeng sumpot keplang kali mati. Dhorom pen le, nim pen le, keplang kali mati. Athe, dhorom abang le halai kaprek lo. Oh, itum khei ke identity, khei identity kopilo pindeng sumpot mati. Na angtan damnon. Na non ason jongsi sporting chingthang, jin chingthang lo pulote lake general lo, kadokave ta nangchinine lo. Seta nang, isi akhei jongsi hadak angthek kebiji pulote, choi hongthor tame ba poho tame charvak lep lo pulote bang nangarjuji ke. Nangli konat pen lo kevang, kopi akhei lo pu nangarjuji ke. Lasi khei lapen konat pen lo kevang pusi nangarjuji, nangli kopi adhorom lo pu ke nangarjuji. Lasi ilitum, dhorom abang kaprek kaprek, kirim kibi labang neli, kipu damji athai ave. Seta khei Karbi akhei, bak ilitum khei isivet lo pulote, methang apindeng abangke pavir nangne. La-an avelo neli ahin pen choningri abangke. La-an chan. Si la Langthar arat aphan bangso, non la pen pen kecheng pulo si la support. Kurang tura kachehang bakang tum kan. Oh. Isi message. Choro lo. Angkangpi la havar risun chorong seke. Aje ketalon. Nelitum Langpher havar amei ahin pen, Karbi Anglong arat do-an aphan tame methang la, nim rokom lapen ke pindeng sumpot kapangchoji along anuttin abangphutin sitame kacherap kachetudunji aphan neli ahin pen choningri ponlo. Lapen ke la non penap pen kecheng pen ho kejut an anuttin jutang kachinghon, lam kachinghon arat do-an aphan abang neli ahin pen suri suri, kachoro pajirlo lapen kardom pajirlo. Pen non dak Langpher along, do-an, Langpher arat do-an aphan tame nelitum chohang ponlo, bangso, jutang aklam along vang pen 33 angdeng Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon along alir alon nangpidun petji aphan neli ahin pen, chopha ponlo lapen choningri pon-iklo. Kardom.